El Picaflor Rubi, también conocido como colibrí austral, es el colibrí más austral del mundo y único en la Patagonia andina de Chile y Argentina. Mide unos 9 y 10 centímetros. Se destaca por su corona roja brillante y es esencial para polinizar bosques y jardines, alimentándose de néctar e insectos.